Adisaz a totes e benvenguts din Biura al País, lo vostre magazin o città que vos prepausa oioi de celebrar un aniversari los 20 anys de la marca Macarel, una entrepresa que fai viure la lengua que li baia de visibilitat. Vos prepausarem aprèp un nouvel episodi de la nostra sèrie consacrada aos esports en Occitania, veirem la part física de la pratica del yoga. Enfin, retrobarez una altra sèrie, aquella que furgo di los arxiu e los remembres, es Memorio Doc, din l'episodi del jour viatjarès din l'història de les ràdios occitanes. Començant doncs per una entrepresa que plaça la llengua occitana al cor de son economia, Macarel, una marca de vestits e d'una molonada de productes derivats que se poden comprar en línia o en botiga. El 7 de mai venent se festejaran els 20 anys de Macarel a Sausang, proche de Montpellier, mas abans d'això és en Ariège que Cyrine Tijani anet per rescontrar els responsables d'una entrepresa que, malgrat el context de la pandèmia, continua la lucha. Aire que cal.